Beda Allah Taala ureuëng kaya, tanyoe gasien. Maka jih tanyoe dalam udeb nyoe hana jianggap droe kaya. Kaya geuyue mita, tapi bék anggap droe kaya. Kan droe? Lhée droe ureuëng jih gadôh amal. Nyang peurtama menganggap dirinya kaya, sampôh amai. Nyang keudua menganggap dirinya banyak beribadah, sampôh amai. Nyang keulhée menganggap dirinya além, geusampôh amai. Nyan kitab tauhid, Teungku. Menganggap dirinya kaya, nyang sampôh amai. Kaya cit geuyue mita, Teungku. Yue keureuja mita kaya, bubena. Sebab nyang kaya cuman, nyang hakikat kaya cuman Allah. Tanyoe hana kaya. Paléng-paléng geuyue atra, kon kaya nyan geuyue atra yue. Na toko 100 boh biasa. Nyan toko 100 boh, tapeugah, "Ci peugah aneuk mata sineuk." Teuha ju abah. Lagée kamé jeuet mandret teuha abah. Pati goh kaya lom aneuk mata hai peugah. Peuci carông droeneuh. Aneuk mata, bék aneuk mata misé ci peugah siôn. Boh idong ci peugah saboh. Ya hana lé idong ka ipok moto. Hana, Teungku, maka jih hana kaya tanyoe. Maka jih watée tameudoa ujeuen, ya, la ilaha illa huwa antal ghaniyyu wa nahnul fuqara. Hana Tuhan seulaén droe, ya Ilahi. Antal ghaniyyu, droeneuh kaya. Lôn gasien. Tapeugah droe bak Allah Taala, ureuëng kaya, sampôh amai, nyoe menganggap dirinya kaya. Kaya yue mita, tapi bék menganggap. Além cit geuyue jak ureuëng buet além. Tapi bék menganggap dirinya além, meuta-kalon gob sihet na. Sang gob cit bangai. Keu biasa nyoe kalau ureuëng, bék sihet meuta-kalon gob. Bak tajak na cit bék brat that sihet, nanggroe sabe peupasai tanyoe sihet, kecuali sakét. Kedua, orang-orang yang menganggap banyak beribadah. Ka lheueh peugöt meuseujid 100 boh, geubayang bék. Tapeugöt meuseujid 100 boh, anggap ju teungoh taboh duroe bak jalan. Jiôh that ngon sahabat nyoe tanyoe. Hana pat tinggai tanyoe, jiôh tanyoe ngon sahabat. Nyoe kaum muslim. Nyang keu jih bék anggap-anggap ka lheueh tanyoe. Hana lom. Di that. Nyang keu jeuet pakon geuyue syukur keu Allah, karena le that keukayaan Allah nyang geujok bak geutanyoe hana tabalah. Pakon geuyue syukur keu makhluk, "Anisykur li wa liwalidaika ilayyal masir." Pakon geuyue syukur keu ma ngon keu yah, karena le that peundidikan ma nyang geupeurunoe geutanyoe lé yah gohlom tabalah. Lôn nan jak kuliah pike droe hana. Bak dakwah lôn jak kuliah. Lheueh bak dakwah lôn awai 86. Geuyue jak lé almarhum Profesor Ali Hasymi. Gusri jak dakwah dong, jak deuk. Malu hanseb asoe mantong. Nyoe kaum muslimin nyang berbahagia. Padum boh ka lôn peugah baroe. Ye Rasulullah bunoe keunoe, nyoe jiôh that ka itamong. Ka padum boh ka ceuramah maulid. Lôn nyang nak preh lôn lagu, lôn hanjeuet lagu. Meunyoe peureulée ureuëng ceuramah maulid beuna ureuëng lagu, nyak cok mantong Betharia Sonata mé keunoe. Kon na turi-turi reutak Pak Yan cinta miet ma negara, nyak cok di peuet keunoe. Ngo akhi nyak cok. Peue meugah droe? Hai, bék tahe, jangan tahe dong. Lôn keuneuk peugah bak droe, ma Nabi geupeursiapkan bunoe keu nyoe. Umu ma Nabi geumeunikah ngon yah Nabi bak buleuen Rajab malam Jumat. Yah Nabi Abdullah bin Abdul Muttalib umu 18 thon teungku. Ma Nabi umu 9 thon. Watée lôn ceuramah bak mahasiswa baroesa Darussalam, itanyong bak lôn, "Terlalu kecil, Ustaz, ya?" "Ha-a." Nyan meunyoe tanyoe lam teh ubeuet, umu 9 thon. Ureuëng Arab, meunyoe 9 thon bèk-bèk pintoe meuseujid. Jameun, nyoe ceurita jameun. Karena udeb nyoe lhèe dimensi waktu jih. Dulu, sekarang, dan akan datang. Dulu itu kenangan, Om. Sekarang kenyataan, Tante. Akan datang harapan. Hana treb nyoe udeb, lhèe boh dimensi waktu. Aneuk miet rayeuk, tuha péh tambu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sudah berpulang ke rahmatullah saudara geutanyoe di Gampông Lamteh, Syahrini bin Sudirman. Ka abéh umu. Peue meugah droeneuh? Ma Nabi meunikah mumè, gata droeneuh. Nyang mumè meusti ureueng inong. Ungkoh na bak Allah. Aneuk kon ata droeneuh. Aneuk takamoe agam. Na miseue, na miseue ka na aneuk. Droe ureueng inong hana aneuk, ungkoh mè jok. Le that pahala droeneuh. Nyang keujeuet singoh uroe akhirat, nyan brat meukarat kamoe agam. Bang tanyong aneuk padum boh sikureueng. Brat meuaneuk droe, brat. Bandum jeuet keu aneuk. Saboh jeuet keu aneuk. Laén, laén jeuet keu bui mandum. Kheun lé malaikat jiôh that tinggai bui ka. Bui meuaneuk 11 boh, ma 11 jeuet keu bui. Kon jiôh that meunang bui deungoe. Jiôh that. Bui jih teugantung keunong-nong meuaneuk. Lôn ureueng gampông, gampông lôn Pak Iglinium. Lewat gampông Pak Yan bacut. Bui meuaneuk teugantung keunong-nong, meunyoe keunong sa, sineuk. Meunyoe keunong dua, dua neuk. Meunyoe keunong lhèe, lhèe neuk. Meunyoe keunong peuet, peuet neuk. Meunyoe keunong tujoh, tujoh neuk meuaneuk. Meunyoe keunong 12, 12 neuk meuaneuk. Siluthén. Tapi nyang peureulèe peugah bandum jeuet keu bui. Kon jiôh that carông bui didik aneuk. Ka nyan. Ka hantom deungoe droe insinyur bui hana ka. SA bui hana, doktorandus bui hana. Pakon? Bui mandum didik aneuk jih beujeuet keu bui. Itanyoe, aneuk sikureueng boh, saboh jeuet keu ureueng. Laén, nyang ka gèt awaknyan. Bèk takheun lé bui hana mangat. Keumbali tanyoe keu Rasul bunoe. Ma Nabi mumè 9 buleuen. Peugah lé gurèe lôn awai, sibuleuen ubé prien, 2 buleuen bé bijèh lada. 3 buleuen meusifeuet, 4 buleuen jeuet keu manusia, 5 buleuen beukah jaroe gaki, 6 buleuen kameuri jih bulèe reuma, 7 buleuen jibalek-balek, 8 buleuen teuma jigisa, 9 buleuen jipintoe arasy, 10 buleuen jipandang donya. Ka lahé aneuk Kak Ros lam teh. Nyang nan-nan Kak Ros kon keudroe neuteukui mantong ban ceungeuk. 9 buleuen. Sibuleuen tanyoe ubé prien. Lam kandongan watèe meurumpok ureueng syik agam ngon ureueng syik inong, jeuet keu aneuk. Ka geutuléh bak Lauh Mahfuz, langkah raseuki peuteumon mawöt. Langkah singkat raseuki geuhat, judo mupat mawöt trok hat. Tahu ureueng Aceh. Droe na jeuet lé keu nyan. Langkah singkat. Miseue tanyoe udeb leumbah langkah teuk. Miseue nan nyan Syokrolo, tinggai lam teh. Udeb 500 boh langkah, nyang ka habéh 490 boh langkah. 10 boh langkah teuk reubah. Lumpuh total. Hana maté, langkah hana lé. Iduek rumoh droe. Ka nyan, ka ramé ureueng lumpuh, langkah ka habéh, teuga that geujak bak lakon. Watèe teuga hana piôh-piôh geujak meuseumayang, han geujak-jak droe. Maté, ma habéh di langkah, tapi nyawöng goh habéh. Saboh, langkah, raseuki. Raseuki ka geutuléh. Ipat bak Lauh Mahfuz. Akhi jeuet pajoh saka sithon teuk. Aleuh sithon nyang jeuet lé. Meunan tatamah saboh tanca. Peugah lé dokto, "Bapak sudah darah manis," gitu loh. Tawoe yuk. Ka habéh raseuki keunan. Raseuki peue? Raseuki saka. Ladôm, Pak Sofyan nggak boleh makan cabe lagi. Karena pakon? Na jatah capi saboh sendok teuk. Uroe nyan meuteumé nicah. Ngon sendok capi habéh. Peugah ju, "Uma, nyoe ka geujala sueb." Ka sakét sueb. Limpa sueb. Ka? Langkah raseuki peuteumon. Meucewek keunoe, meucewek keudeh, meucewek lam teh, meucewek lam geulumpang, meucewek keu lam kereng, meucewek keunoe. Meuteumé inong Krueng Meuduro, Aceh Selatan. Putôh cinta ngon awak inoe, u Krueng Meuduro. Ye pai Tangse. Meucewek Tangse, meucewek u Geumpang, meucewek keudeh u Tiro, meuteumé geuh inong lam teh. Bak jak-jak lam teh, ka meusangkot. Jodoh inoe. Nyang keujeuet bèk meucewek teuga-teuga that patah até. Ladôm kawé lé ka patah até. Lagèe-lagèe hana lé inong laén. Meunyoe kon kak nyan kon nyan. Nyan sakét keu ureueng. Kon jodoh tanyoe nyan, bèk beuh até. Sama inong nyan ngon inong jih sama, hana beda, siap sama nyoe. Nyang pike kak jih sang na leubeh, han, bandum na leubeh. Ureueng inong bandum na leubeh. Leubeh bak teumagun, droe kon-kon nak bayang nyang hana lôn peugah. Ureueng ka pikeran ka hana gleh lé ka kuto. Nyoe judo kheun. Meucewek keunoe meukawen Kuala Leuge di Aceh Timu. Payah ék bôk lom. Ladôm meunikah keudeh Pulo Aceh u Rinon, ciak awak tak ureueng dua. Iplueng keudeh hana idrop lé, ék talé u Rinon. Lôn balè di Pulo Aceh. Watèe meurumpok lôn, peue keunoe, ka kutak ureueng ku gampông plueng keunoe, hana ilé-lé polisi. Polisi pih hana ituho jak Pulo Aceh. Ka lheueh lakèe amphon goh, tobat ma, bèk trép. Nyan watèe tajak Pulo Aceh, jih na ie krueng dari Keulomboi po. Watèe troh keunan Teungku taék bot, watèe jak meubuet. Watèe ibeudôh bakat nyan, teudong buet nyan. Poh maté. Lôn kheun lôn ka maté goe, biasa kamoe Teungku inoe maté. Tanyoe nyang hana biasa. Nyoe habéh mu baki ka keu habéh wéh kheun. Hana lé. Hana. Nyan inan Teungku meuplah ie laôt. Bahraini yaltaqiyan. Lam surah Rahman. Meuplah ie laôt, ie laôt tabeue, ie laôt maté meuceue. Na garéh. Tapi han meujampu Teungku. Nyata Allah Taala peugöt nan kalah. Meunyoe tanyoe tabicah kupi ngon ie putéh jih keu itam. Allah Taala ie masen siblah geupeuduek, ie tabeue siblah. Hana pageue Teungku, hai tamong keudeh. Engkau ie tabeue lagèe tabeue mé. Engkau ie masen lagèe masen. Trép-trép sigoe nyang cewek lé indong na. Jak lé lemah keudeh. Nyan keukuasaan Allah. Enteuk beutôi jih, dumnan kuasa Allah geupeugöt alam nyoe. Wajéb that tanyoe taiman keu Allah Taala, walau hana takalon. Padum boh kah? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mak gobnyan mumè 9 buleuen lagèe tanyoe. Memang Nabi nyan manusia lagèe tanyoe, tapi na leubeh. Lagèe ureueng kheun batèe. Nyoe batèe mandum, Nabi Muhammad batèe cit. Cuma nan jih beda. Tanyoe nyoe batèe glé geunteng. Nabi Muhammad batèe intan, beda yum. Manusia, si manusia Nabi. Pane na malaikat Nabi. "Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan saliha wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Lam surah Kahfi nyoe Abu. Nyoe peugah. Nabi Muhammad manusia lagèe tanyoe, geuduek jih lagèe tanyoe, geujép ié lagèe tanyoe. Cuman beda jih, lagèe ureueng kheun batèe, batèe glé geunteng ateueh jalan nyan. Igilho lé ureueng, batèe intan lam toko keuchik leumie. Mungkin na beda jih, batèe-batèe keu intan. Nyang meunan miseue jih. Teungku-teungku yang berbahagia, lahirlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bak Aminah. Cuma Aminah watèe mumè hana rayeuk pruet. Tanyoe deuh, lhèe buli tunyok gob jih, Kak Yus. Ikalon lé gob, watèe tajak ureueng inong mumè ka meuri mumbong wéuk na. Ha. Ureueng agam ka hantom kalon mumè. Meunyoe na raya pruet nyan kon mumè meuglang. Mè doto. Ha, keumbali tanyoe bunoe. Lahé Nabi, 12 Rabiul Awal. Watèe lahé Nabi unik, bak lahé kon ka geupeusiapkan. Tanyoe pane na bak bidan limong leumo yue meunan leumo ka lheueh lahé. Bidan keudroe, tanyoe keudroe, bidan hana seumayang, tanyoe pitan. Nabi lahé yoh watée lahé, Rasul panghulée jibeudôh mubée, wangi ngon cahya jaroe neuh meugom, babah mumét-mét ulée meubeuôt tanda mulia. Ka beda ngon tanyoe. Nabi watée lahé beungoh ibeudôh cahya hu. Peue cahya hu? Lagée na listrik. Ibeudôh lampu, cahya ibeudôh. Teumoh langét. Aneuëk tanyoe lam téh watée lahé maté lampu. Kok ka beda, beda cut-cut. Beda cut-cut. Nabi ibeudôh lampu, lom nyoe ka trok watée peugah sigoe Teungku Sopian bah. Ka jeuet piôh Teungku, piôh ju lôn mangé. Na keuchik lé bak iku, ka geuduek, ka geupreh. Aneuëk ureuëng lam téh, ureuëng Aceh laén, papa laén nyan, watée lahé nyan lom teungoh hu lampu maté. Nyang keujong jak-jak meuseujid, peumaté lampu gob seumayang. Nyan cit maté lampu watée lahé. Ka saboh. Aneuk Nabi beudôh cahya peuna wangi. Beutanda peue? Syariat berkembang pesat. Aneuk tanyoe watée lahé bée darah kuto, bée darah anyi. Wiladah. Kadua, nyan Nabi. Alian Nabi watée lahé jaroe meugom noe nyak, meunoe, meuteukan. Peutanda peue? Nabi nyan rendah hati. Kon rendah diri, rendah diri hanjeuet lam agama. Rendah hati. Rendah hati Nabi. Tawadhu. Nyang keujeuet tanyoe geucontoh bak Nabi. Enteuk ka geukheun ayat bunoe teuk lôn peugah. Trok bak watée lahé Nabi ka tawadhu, jaroe meugom bak tanoh. Babah Nabi meumet-met. Kon geumo Nabi. Aneuk tanyoe, aneuk droe, aneuk lôn bandum watée lahé imo. Beupeulawak donya Charlie Chaplin imo watée lahé. Hana ikhém. Nyan peulawak. Tapi Nabi Muhammad watée lahé babah meumet-met. Pakon? Nabi Muhammad memanggil ummati, ummati, ummati. Ban lahé bak ma ka teuingat keu umat. Teuingat keu ureuëng lam téh dan ureuëng-ureuëng laén nyang na umat. Bandum umat Nabi. Saho umat Nabi, cuma bateue. Nyang kafé-kafé nyan, nyang Cina-Cina nyan, nyang kon Islam bandum umat Nabi. Cuman umat Nabi kafé. Tanyoe umat Nabi nyang taat. Karena periode nyoe mandum umat Nabi Muhammad. Trump umat Nabi, maklo. Umat Nabi nyang hana diikot Nabi, ikot Abu Lahab. Nyoe Nabi Muhammad nyang keugeuhôi ummati, umat lôn, umat lôn, umat. Ban lahé bak ma Nabi Muhammad teuingat keu tanyoe, tanyoe na teuingat keu gobnyan. Padum goe tiep-tiep malam na meuseulaweuet keu gobnyan. Watée tameujaéh padum goe. Aneuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha. Watée Nabi rab wafeuet peue peugah, nyoe lôn peugah meulumpat tiat. "Ya Rasulullah, hai ayahanda, lôn keupengen rasanya bersama Tuan, bersama ayahanda selalu. Apa sih doa yang harus saya amalkan, ayahanda?" Geupeugah lé Rasul, "Tiga anakku amalkan agar dikau bersama daku di akhirat kelak." Aneuk gobnyan mantong. Peulom Kak Fatimah inoe lam téh. Kak Fatimah ngon peue-peue laén. Aneuk Nabi mantong payah amal, beramal. Nyang peurtama kheun Rasulullah bak Fatimah, menjelang tidur khatam Al-Quranul Karim. Yue khatam Al-Quran. Tanyoe paling tidak kheun qul hu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Teungoh ju. Ka meunan jih. Hai tanyoe umat nyang ék. Fatimah Al-Quran, khatam Al-Quran ka meunan. Tapi hana peue-peue. Saboh. Yang kedua, anakku, berselawatlah kepadaku banyak-banyak. Ka meuseulaweuet aneuk meutuwah keu lôn beuleu-leu, barô kah sajan lôn uroe akhirat singoh. Aneuk Nabi, Teungku. Maka jih meuseulaweuet keu Nabi wajéb, kon sunat. Kalon lam seumayang. Meuseulaweuet keu Nabi wajéb. Contoh Nabi wajéb. Hai tapeubuet teuseurah, tapi wajéb contoh Nabi. Ubé-bé ék, dang-dang ék mandum. Ma dang-dang ék mandum ka lé ubému. Yang ketiga, anakku, nyang keulhèe, berdoalah buat kaum muslimin muslimat menjelang tidur. Keu meudoa keu ureueng muslim muslimat, han putôh hubungan tanyoe, droe ngon lôn han putôh. Kana lôn jaéh meudoa keu droe, droe meujaéh meudoa keu lôn. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Gobnyan udép, gobnyan maté, ka hôb. Na putôh. Maka jih watèe maté, Teungku, teutap geutanyong nyan. Hanjeuet koh silaturahim. Hadis sahih lam kitab Sunan Ahmad bin Hambal. Sunan Ahmad bin Hambal nyan nam boh juzuk. Enteuk lôn peugah ceurita maté. Meunan lôn ureueng talkin manyèt, Teungku, droe nan talkin teuseurah. Meunan tabaca talkin manyèt nan teupeue takheun. Salah saboh, wa annal mauta haqq, wa annal qabra haqq, wa anna na'imahu haqq, wa anna adzabahu haqq, wa anna su'ala Munkar wa Nakir haqq, wa annal ba'tsa haqq, wa annal hisaba haqq, wa annas sirata haqq, wa annan nara haqq, wa annal jannata haqq. Ah, geupakè hak dalam Al-Qur'an, Teungku. Ah, geupakè hak, haqqun dalam bahasa Al-Qur'an. Kebenaran, arti jih kebenaran yang tidak berubah-ubah. Beda ngon sidqun. Beda bahasa Arab. Watèe geupakè wa annal mauta haqq, bahwa sesungguh jih maté nyan benar. Toh na nyang hana maté? Nabi Muhammad pangulèe alam, junjungan geutanyoe, ngon sabab gobnyan lagak alam nyoe, wafeuet. Hana ureueng nyang han maté. Ma uroe nyoe tatakot maté, ata cit na peue tatakot? Persiapan uroe nyoe peue? Nyang inong peue persiapan keu maté, nyang ceuramah peue persiapan keu maté? Bèk gadoh peugah gob. Nyang seumeubeuet persiapan keu maté, nyang leungoe beuet peue persiapan keu maté? Peujabat peue persiapan keu maté? Wa annal mauta haqq. Goh na meusidroe pih nyang han maté bak uroe nyoe. Meu Nabi Muhammad payah woe bak Allah Subhanahu wa Taala, peue lom geutanyoe, nyoe umat Nabi nyoe hana peue peugah, mandum sampôh. Kadang-kadang awai droe dudoe lôn, biasa. Toh seubalek jih, dudoe lôn awai droe. Tanyoe teutap maté, Teungku. Ka teuingat? Maka jih pakè wa lam hadis, wa annal mauta haqq. Ahli maté ureueng mè lam kubu. Wa annal qabra haqq. Tamong. Ureueng tai takot keu kubu, Teungku, teumasok lôn. Lôn ureueng cit nyang pike kon. Khalifah Utsman bin Affan, oh, peugah maté lé Rasulullah seulôn dong. Watèe geupeugah kubu geumo. Rhoi mata geutanyong lé Rasulullah, "Limadza tabki ya Utsman? Kenapa sih dikau menangis?" Nan teupeue jaweueb lé Khalifah Utsman, "Ya Rasulullah, pakiban han lôn mo, meunyoe lam donya hana sidroe lôn watèe sakét, na inong, na aneuk, na dokto, na peurawat, na lah ureueng ramé, trok ngon-ngon, trok Teungku Sopian, trok akhi, trok droen, trok Imam Syik, trok mandum, trok Geuchik, trok mandum. Na ramé Teungku na ngon. Lam kubu, soe trok? Nyoe keuh nyoe nyang lé lôn hana ngon." Ka jimita ngon, Teungku. Nyan meuseujid takeuneuk peugöt. Mita ngon. Pat idong sidroe seudeukah. Seumayang bak ulèe idong. Nyang kitab Sahih Bukhari hadis. Seudeukah rot uneuen. Idong pahala seudeukah. Pahala puasa rot wie. Pahala haji dan amal-amal yang lain bak gaki. Nyan rumoh ubé-bé raya dum lantéh sama lagée palén. Kon nyan? Meusti kheun kon. Darussalam baroe lôn kalon rumoh, na rumoh dosen lhée lantai. Kama 12 boh. Aneuk mandua sikula Jepang saboh, di Jerman saboh. Gobnyan tinggai ngon inong dua, mak tungkap nyan. Nyang sidroe teuk bak teungoh lôn ceuramah bak kedokteran hewan. Geumo lôn, pakon lôn Teungku, lagée droe peugah bunoe rumoh lhée lantai. Lawét nyoe Teungku, han jeuet lôn ék lé, pakon asam urat. Keupeue rumoh lhée lantai tanyoe asam urat? Tinggai sapat cit miyueb. Ma, kon han jeuet peugöt rumoh. Nyan rumoh lam donya, göt meunan. Rumoh akhirat toh. Keu cucoe ka na rumoh, keu aneuk ka na rumoh. Tanyoe cit keupala dinas inoe. Anggota dewan inoe, bupati, wali kota, ka na rumoh keu cucoe. Keudroe toh rumoh. Nyang kon-kon, nyan tinggai péh tamu. Ye, watée lé teupéh tamu dalam keudeh, nyan rumoh na lôn peugöt. Padum ôn seng nan jok keu meuseujid, nyang keunyan rumoh. Masa sih rumah segede itu? 5 miliar gitu loh. Tapi seudeukah hana 200 ribée keu teng meuseujid. Pat rumoh. Nyang ka rab-rab sama dia. Ingat ah. Baroe teuk péh tamu. Meuseujid peugöt nyang pat seumén. Keupeue? 500 boh sak, nyoe keu tameh lé. Nyan ingat ah. Nyan na gleueng, cok, jok. Hana gleueng lé, kon na gleueng inamé. Gleueng inamé kon ata linto na peumong-mong droe. Gleueng inamé nyan resmi ata droe. Bèk peugah, lôn kon ka lheueh kubloe, kon beuleukat nyan. Nyan inong. Geujok inamé nyan peunghormatan keu ureueng inong. Maka jih inamé nyan peunoh ata ureueng inong, han jeuet lakée lé ureueng agam, keucuali jok. Meuyah han jeuet lakée meunyoe hana jok. Nyang keu nyan keuseunangan ureueng inong ngon inamé dak cere-cere kalon-kalon inamé dak. Ladai seumupoh linto, mai tatueng lom. Linto cit keuturonan awak meutinju. Meunan troh rumoh gasak lé inong. Han jeuet poh-poh inong, hana galak lé pulang keu yah. Peue poh neugob. Kon nyoe lam teh hana, ka lheueh peugah keuchik hana inoe. Nyoe teungoh lôn ceurita lam teh langét. Han jeuet poh ureueng inong hana galak lé tapulang keu yah. Meunikah nyan kon bloe, aneuk gob nyang pike bloe. Bah kheun ka lôn peunikah Rostina bin Ahmad deungon inamé 15 manyam meuh tunai. Isoe lé linto ka lôn teurimong deungon 15 namé tunai, na sah. Sah untuk lôn kuteupeuan. Ka sah? Kuakée na. Nyan kon bloe Teungku. Peucit, óh tameunikah ngon aneuk gob nyan kheun perpindahan amanah. Meunyoe barokon jipeurunoe doa seumayang lé yah, jinoe kon lé yah keuwajéban ka linto. Nyang keu jih mita linto bék nyang klo-klo tangen. Meudoa seumayang jih ka payah peurunoe tanyoe. Doa meuseudeuboh, "Bismillahirrahmanirrahim," ka gata jeuet. Lagée ureueng pajoh meusyot. Hana jeuet peugah. Ladôm Al-Fatihah, peue likot mayang ah. Keucit keunoe tu, Al-Fatihah. Abéh klo, kon inoe palaén. Nyoe nyang peureulée peugah nyoe, nyan perpindahan amanah. Maka jih inong jih po, hai lé pulang keu yah. Tapi óh lôn peugah meunan bék meulai singoh aju niyak. Nyoe ka lôn pulang beuh, ka lôn pulang beuh, ka mai ro. Bék! Geumeunikah nyan cit geumeuaneuk, hana aneuk peue-peue hana. Meuudeb-udeb meujeuet-jeuet dang-dang péh tamu. Ha. Nyang beulahé lom lagée-lagée nyang meulimong droe teuk. Hana dot-dot ureueng tameudoa beulahé lom lagée-lagée jih. Nyang meunyoe bak balap Honda, lagée awak ék gunong nang galon. Nyang gunong Himalaya adum na tinggi, 6000 kaki. U pucak. Meuseujid na mayang. Padum teuti Pak Ayah na? Na 30. Hai. Hantu. Akan ék, aneuk jak-jak. Akan. Gunong ék di ék Teungku, 6000 aki. Tapi meuseujid 30 senti, hai boh langkah na. Akan ék jak. Kiban peugah hebat hari nyoe. Ha, gunong ék taék. Nyang beungoh ngon gubernur meulayi Bang Zaini. Nyoe ka Bang Wandi lom. Kaya. Bang beungoh wéng tangen dari Ulalu, ujong maté. Nyang umu 70. Meunan. Oh, ngon bajée jah na. Oh, ngon kacamata ge tibén ureuëng. Pulang balek Teungku, pulang balek ngon roh. Bangga lom. Ha. Nyan meunan teujak meuseujid. Hai lôn jak lôn, cikai tok-tok lagi. Kon lôn peugah han patéh neu, wèk pike kèe peugah-peugah mantong. Nyoe kèe teubiet mata roh, kèe teubiet mata asli nyoe. Bon cit kalon dum na manyang meuseujid. Lôn imum meuseujid Teungku. Abu lôn imum meuseujid, papa ayah ni tak ti. Kah na that manyang ah. Pakri jeuet keuhai ék. Lôn ireuem kalon. Aki cit meunyoe bak wéng sepeda santai, oh, ambo la udang. Lainnya ka piting. Ka nyan, peue kon cit nyoe. Nyang inék meunyoe tayue jak óh laén ék jak, bang ti pek kamé lôn. Ngon mata hana gét trang, rhot lam kulah. Lam kulah amphon orek. Nyoe nyang peureulée peugah bak droe Rasulullah bunoe. Watée lahé Nabi jaroe meugom bak tanoh. Babah Nabi meugoe umat. Ulée Nabi neubeuôt tinggi martabat. Lôn singkat cerita. Meunan lahé, nyoe sambilan jipeugah sambilan bacut-bacut. Meunyoe beungoh tapi pih jeuet na peue-peue. Teunang mantong. Malam baroe bak kongan ceramah 5 jeuem. Ta ureuëng hana tuho jak lé. Nyoe Banda Aceh, foto filem sijeuem. Iwoe ju teuroe-roe lakée idin dadah lé, dadah ideh dong. Hai. Meunan lahé Nabi, geucok lé ma geubi mom. Kon nyoe mom neukheun lantéh. Nyoe peue ngon? Bèk, eh? Ha. Beda bahasa Teungku. Tajak bak kongan nyoe kon nyan ikheun. Tajak u Pidie kon nyan, tajak u Aceh Rayeuk kon nyan. Na ikheun dek. Na ikheun mom. Leubuet dok, ha, peue kheun dok. Tanyoe gak pakon dok. Kon mani miet dok, ha, piep nyan. Yah-yah dok ikalon nyan. Nyang peureulée peugah bi mom, geucok lé ma Nabi, hana geubi ilée watée lahé. Geuba plueng lé Abdul Muthalib bak Ka'bah geutawaf. Kon dek ilée bak lahé wi, peue aneuk tanyoe meunan lahé, huh, lé. Lagée aneuk tuho mé laén. Bah lahé aneuk bèk dek ilée neusak, singoh watée rayeuk, bu ilée pajoh, kon seumayang ilée, bu ilée pajoh. Binén, geucok lé Abdul Muthalib ba plueng bak Ka'bah, tawaf. Abdul Muthalib nan gobnyan Syaibah, nan aslinya. Lagée Pak Geuchik, nan kon Pak Geuchik. Nyan nan panggilan. Lagée Abu Imum Chik, nan kon Abu Imum Chik. Kon nan droe nyan. Abdul Muthalib nan cit, Abdul Muthalib nyan nan panggilan, nan lakab kheun. Nan asli nyan Syaibah. Abdul Muthalib arti jih bahasa Arab, Abdun hamba, Talib dicari. Abdul Muthalib hamba yang dicari-cari. Lagée tanyoe mita geuchik, oh, na masalah. Watée na masalah mita lé geuchik, watée na masalah meuingat lé geuchik. Hanya, jak Abdul Muthalib teupat ka teupat. 87 thon. Bak Ka'bah, "Ho, ya Abdul Muthalib, ya Abdul Muthalib, ta'al, ta'al, ta'al," ya. Keunoe lé, keunoe pakon. Cuco droe ka lahé. Teungoh tawaf Ka'bah. Umu 87 thon geuplueng tuboh hanjeuet eu. Kon na ureuëng tuha watée meuseumangat, 90 thon mantong ék geuplueng. Sigoe ukeue lhée goe likot. Watée geuplueng Abdul Muthalib meukalon lam rumoh meucahya teubiet listrik nyoe basa tanyoe, meulampu. Watée kalon seunang até Abdul Muthalib ka lé, geucok Rasulullah geupangke. Pangke peue basa Indonesia? Dipangkai gitu loh. Pangke. Watée geupangke, ho geuba plueng bak Ka'bah Teungku. Geutawaf. Nyang keujeuet tawaf Ka'bah meuli ka jameun kon, meuwie jih. Han jeuet meuneun, meuwie, meunoe. Bèk na tawaf meunoe droen. Nyan sakét kheun, putôh pilôm. Pakon meuwie? Bumoe nyoe iputa wie. Mata uroe iputa wie. Buleuen iputa wie. Na nyang kheun, ma pakon han iputa uneuen sigoe-goe? Meunyoe sigoe-goe iputa uneuen, tinggai lam téh, payah tacok keudeh Jawa Teungoh. Nyan kiamat kheun na galak. Nah, jeuet tameudoa ju bak toe kiamat. Nah, laju hana galak mantong teuingat keu gleueng. Nyang keujeuet tawaf Ka'bah meuwie jih meujawi. Lagèe bumoe iputa wie. Nyan han iputa lé idong nyan ka na buet. Iputa uneuen meurôn ju peue na, "Idzas sama'un fatarat, wa idzal kawakibun tasarat, wa idzal biharu fujirat, wa idzal quburu bu'tsirat. Alimat nafsum ma qaddamat lighad." Nyan peue na reuloh. Maka jih bèk meudoa ilèe, bèk tapeugah nyan ilèe. Nyoe kaum muslimin yang berbahagia. Nyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geutawaf Ka'bah. Tapi baca doa. Nyan dikheun-kheun lé droe na. "Salla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahil ladzi a'tani hadzal ulama thayyibal ardani." Nyoe keujeuet kheun utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu sejak dari ayunan sampai ke liang kubur gitu loh. Meunyoe kheun awak Inggréh, long life education. Sejak dari ayunan sampai ke liang kubur. Maka jih utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Ila nyan meunyoe kamoe jak beuet nyan kheun intiha. Tuntut ileumèe nyan hana piôh. Keu pak keuchik aneuk nyan beuet droe bu ka tuha peue jak beuet lom. Bèk, jak yue dan sampai tambo. Memang nyang paleng hék tapeue keu ureueng tuha. Lakèe meu'ah beuh, kon lôn kheun keudroe lôn ka tuha cit. Lôn thôn 62 lahé ka tuha. Tuntut ileumèe ureueng tuha nyan trép tapeurunoe. Tapeubeuet ureueng tuha nyan peureuséh tanyoe yue ék u ureueng raya pruet. Peue? Tapeubeuet ureueng tuha peureuséh tanyoe yue ék u bak ureueng raya pruet. Neuci mita singoh lam téh nyang raya pruet sidroe, neuék bak u sibak, neugaji 100 ribèe sibak. Watèe ék, hi, itron lé teuma. Hi. Ureueng raya pruet bak ék u. Diwa meunoe, lheueh keudeh. Iwa deh, lheueh nyoe, iwa wa bok u yup. Meunoe keuh tapeubeuet ureueng tuha. Pakon? Karena pikiran 18 macam. Idara ka troh linto. Sigam goh meunikah, moto payah bloe, rumoh ka tireh, 18 macam lam ulèe, tuwoe na pre-pre. Maka jih jak beuet watèe muda, nyang teungku-teungku nyang muda remaja, meurunoe ju, beudôh ju jak meurunoe. Gata teungoh hana le that taseumiké. Paleng-paleng tamiké keu cewek mantong. Nyang meucewek lé bak jak, hana peue meucewek. Sikula glah 3 SMP peue meucewek, bapong. Nyan cèt langèt na pre-pre, kalau meletus Gunung Sibayat, kota nak Medan menjadi debu, mengenang adik hati tersayat, kukirim salam di angin lalu. Aneuk inong maté até ka lagèe seumiet meubuet. Wa buleuen meunikah ka ipoh. Ilap yah tuan geucok linto keudeh u luwa teumpom. Peue keupoh neukée. Meukée nyang kupeulara ka trép mantong kupoh-poh. Nyoe keuh nyoe jih, maka jih jak beuet watèe muda. Nyan nèk-nèk tabeuet nyoe putôh, ha, geuduek geupék mata rop. Nampom. Peue na lé nyoe. Di teungku nyan hana mabéh umu teuk seumeubeuet. Pakon? Meunyoe ureueng inong teumuwoe teungku wajar. Pakon ka wajar? Ureueng inong umu 45 thôn nyan ka brat teumuwoe. Ureueng agam biasa ilingkeue 60. Nyan tukon, ureueng inong le that gadôh saraf watèe lahé aneuk. Na deungoe ureueng inong, droe saboh aneuk neumeulahé, putôh saraf geupeugah lé Pak Andalas. Jih, kan khem. Pak Andalas nyan ngon lôn ahli kandungan. Watèe lôn ceuramah bak dokto lam rumah sakét umum, gobnyan geuduek lôn. Cerita Teungku Sri, Teungku Sri. Saboh aneuk ureueng inong lahé putôh saraf. 60 ribèe boh. Ma hana deuh nan mantong saraf. Mana aneuk meulhèe boh? Padum boh ka putôh. Beuragam meuputôh sapeue na. Keu nyoe bang, na sapeue pih. Na inong meulahé duek na. Tengok, trép that goe. Geupike lé ureueng agam gaya ureueng peuliek peusang na, peuliek, peuliek, plup. Ha, ka lheueh. Hana bang hék nyan. Ureueng inong watèe meulahé, phon watèe meukarat ikheun lé dokto, tarik nafas, kuat-kuat, tarik ureueng inong. Lepasin. Tarik lagi. Lepasin. Lôn matuan bidan. Bèk pike soe. Kiban han teupeue, ya? Inong teupeue inong lahé. Inong keuchik lé kheun. Mantong aneuk keuchik mantong. Kon keuchik inong si gampông lôn. Ureueng inong saboh aneuk meunjang-jang tarék nafah nunggu trok 5 goe 11 goe. Pike droe ka iya, iya, peue lagèe droe. Saboh aneuk droe habéh rukok lhèe boh bungkôh. Ureueng inong payah teken maté nunggu. Meunyoe di Malaysia lam wahai, teken mati dulu. Takot maté tuntut. Peue rumah sakét umum maté, maté. Rumah sakét awak gampông cit meunan jih. Até lôn jak deuh lam wahai, teken maté. Dan kenapa cikgu berani? Mati itu memang kebersamaan dengan kami. Cina takot maté. Nyan ureueng inong saboh nafah geutarek, tarek peuleueh, tarek peuleueh. Trép. Maka jih inan keuh geuhargai lé Allah ureueng inong. Pakon watèe lam hadis geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah," kheun sahabat, "siapa duluan setelah Allah dan Rasul kami berbakti?" Kata Rasulullah, "Ummuka," gitu lho. Lôn nyan nyang talôn tamah, kata Nabi kheun. Pike peue Nabi lahé solo kon. Terus, "Ya Rasulullah, ummuka, ibumu." Nyoe basa jinoe, "Ummuka, nyokapmu." Nyokap lawét nyoe kon basa nyokap, keuma nyokap ikheun. Nyoe yah, nyoe kakap. Dan siapa lagi ya Rasulullah? Nyokapmu. Terus baru papmu. Yah kah, abati, abuka. Lhèe goe ma, sigoe yah. Hanjeuet até droe agam. Pakon lhèe goe ma sigoe yah? Nyang peurtama geuhargai ureueng inong bak watèe mumè. Hana mudah ureueng mumè. Ma droeneuh tom hana. Neuci tanyong bak inong watèe mumè. Teungoh-teungoh malam tanyoe klo lheueh taéh ureueng inong ibeudôh iduek. Dok lam keu. Geukheun bak ureueng agam pakon sakét, ha, peue sakét, kon taéh deh. Nyan peue hék lôn peubuet. Ureueng inong keudroe jiurot. Kon nyoe nyak, kon nyoe. Han kupeugah lé nyoe hana keu nyoe. Kon nyoe. Nyan na leungoe, ka barakong geupeugah, na soe punyueng. Ureueng inong watèe nyan sakét keuieng. Idroe meusakét that. Peudeh-peudeh janggot, droe mamat janggot. Nyan na misèe, mamat misèe. Ureueng inong, ha, boh minyeuk angén. Umu sikureueng 7 buleuen lam kandongan aneuk ikong. Imè bola, iglueng. Teungoh-teungoh teungoh ureueng inong, hoi! Keu lé ureueng agam, "Peulumpo, peue peulumpo nyoe? Peulumpo." Nyang keu nyan tom mè ro. Kata he keu ureueng agam. Nyan nyang peurtama ummuka, nyang keu nyan geujok pahala keu ureueng mumè. Meunyoe maté ureueng inong watèe mumè, tapi hana meudoa. Meunyoe maté ureueng inong watèe meudoa, geujok pahala lé Allah Taala. Apabila jih maté ngon syahadat, jih geubri fahla syahid. Kon maté syahid, fahla syahid. Fahla syahid salah saboh jih hana azeub kubu. Nyang lôn baca dalam kitab Tafsir Al-Munir nyang geutuléh lé Syekh Wahbah Az-Zuhaili. Ka lheueh meurumpok ngon lôn watèe geujak keunoe. Lôn tanyong bak Syekh Wahbah Az-Zuhaili, "Padum boh Syekh watèe geujak bak dayah Krueng Kalé, lôn Krueng Kalé. Padum boh Syekh tuléh kitab ka?" 750 buah, insya Allah. Ha, kalon teungku gob. 750 boh tuléh kitab meuketek dah ureueng meunoe dah. Itanyoe kitab tan sapeue tan mong oh klo lheueh ladôm. Nyan kan ka? Ummuka nyang pertama nyan keu mak. Ummuka nyang kedua, kana hék that ureueng mumet. Am patéh dah mak inong deuh. Ummuka nyang kedua, geuhargai ureueng inong watèe meulahé. Kana watèe meulahé nyan ikliek lam tangan. Han lé, han lé, han lé lé kheun. Ureueng agam iduek lé khém. Peue han lé, teuk ka lé lom. Kalon, kiban susah. Ureueng agam geulontong dah. Nyan, na roh ureueng agam bak puwoe meunan, kiban hai bakti keumai. Nyang keujeuet teungoh lôn ceuramah, beudôh-beudôh keu nyan, tunyok ju. Manyan hana peue-peue sayang aneuk manyak, nyan, sayang. Sapeue dum boh? Nyang teungoh tanyong lé Allah Taala bak awak meukat kacang, na geudeungoe ceuramah hana, lôn meukat kacang. Boh tamong syeuruga kah likot. Ungkoh meukat-kat kacang keu awak deungoe ceuramah. Nyan syeuruga tamong cit, teunang mantong. Padum boh ka? Ummuka nyang keudua. Ka nyan, ummuka nyang peurtama meulahé, mumè. Ummuka nyang keudua melahirkan. Nyawöng inan teungku. Udeb maté ureueng inong nyan. Meucikira jinoe na operasi. Nyoe awai pandai operasi, lheueh han lheueh, lheueh han lheueh nyan. Tarek lé neupah. Ka lheueh maté bak tarek neupah. Nyang keulhèe geuhargai ureueng inong bi susu aneuk. Keu lé droe, peue payah that susu, ka na droe hantom bi susu, sama lagèe lôn. Ureueng inong dibi susu mangat nan tujan, watèe hana igoe aneuk. Meunyoe aneuk meuigoe aneuk droe ngon aneuk lôn sama, ikab yue. Ureueng inong, ah, kakak lôn lé. Ha, ka nyan geuhargai nyan lé Allah. Keujeuet lhèe goe ummuka, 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 baru abati. Meunan ka lahé didik kon bak ureueng inong geuyue lé, bak ureueng agam. Dalam Al-Quran dum nan le ayat, 17 boh ayat ma ngon yah berdialog ngon aneuk. Nyan survei 3 buleuen nyang lalu di Arab Saudi. Lhèe teumasok berdialog dalam surat Luqman. Luqman selalu berdialog ngon aneuk. Idroe padum goe na peugah haba ngon aneuk kah? Idroe ureueng inong padum goe na peugah haba ngon aneuk? Leubeh le 17 boh ayat mengenai ureueng syik harôh peugah haba beukayém ngon aneuk. Lôn meunan, droeneuh meunan. 14 boh ayat keu ureueng agam. Na le? Dua boh ayat keu ureueng inong, saboh ayat antara ma ngon yah. Lôn tanyong lé lôn, pakon jeuet keu le keu ureueng agam? Pakon jeuet keudit keu ureueng inong? Kareuna ureueng agam le akai. Ureueng inong na akai meujan-jan leumoh. Saraf putôh. Mén teubiet. Hai teumeuke. Kon nyoe, pakon tanyoe sakét, leumoh. Ureueng agam pih teubiet. Na trép sakét pruet. Tuék, nyang keu nyan na teubiet. Maka jih ureueng inong teungoh mén nyan leumoh nyang hana teuga, urat hana teuga. Pikeran han that jalan. Pikeran pih hana that le, kareuna ureueng inong le that peurasaan. Ureueng agam le akai, peurasaan kureueng. Nyoe. Maka jih ureueng inong geudidik aneuk ngon peurasaan. Meunyoe ureueng agam geudidik aneuk ngon akai. Maka jih meunyoe aneuk toe-toe that ngon ma, umum jih bangai. Bèk riôh lé deungoe lôn peugah goe habéh haba. Meunyoe aneuk umum jih toe ngon ma leumbut tapi bangai. Meunyoe aneuk toe ngon yah gasa tapi carông. Pakriban cit beutoe mandua, carông ngon leumbut. Nyoe keuh nyoe peureulèe ma ngon yah lam rumoh tangga bèk cre-cre. Ka nyoe? Nyang pakon han patéh. Darussalam. Lôn bak meungoh jak anta aneuk bak TK. Peue nyang peurunoe-peurunoe lé. TK pat ayeue that. Na leubeh trok na pike-pike mi bi ruti. Maka neulibui peurunoe lé guru TK, "Panjang umur yah kah, panjang umur yah kah, panjang umur, panjang umur, panjang umur ma kah." Ori lah demi. Ya Allah, ka lheueh. Mé buet bungkôh. Nyang keujeuet ureueng Indonesia carông lagu ka na bak TK phon. Trép-trép sigoe untuk maju bacut TK peurunoe lom. Peue nan lagu Langit Biru? Hah? Bintang kecil di langit yang biru. Nyang kheun guru TK. Man kira aju pane bintang ubit. Anam tatu'oh peugah, tam peugah bangai jih sikanya yue peulagoe peugah. Hana bang bintang kecil, ho ka guru fisika. Bintang nyang ikalon kecil di langit yang biru, 80 kali gedenya di itu dengan bumi. Pane weuet, lôn jak sikula SMA lhèe awak nyang pike hana jak sikula. Kepala sikula Pak Razali Culani. Wakil lôn Pak Turmizi, lôn duek 3 IPA 2. Pike kan hana jak sikula. Hana bintang kecil, jurusan IPA lôn kon IPS. Maka ikheun lagu-lagu, memang awak kheun lagu cit klo-klo dum. Bintang hana ituri, meukai laboh-laboh ju. Bintang kecil, pane bintang ubit. Nyang ikalon lam bumi bintang nyang kecil, 80 kali bumi gedenya. Bintang nyang ék boh nan jinoe sekitar 8.000 boh bintang, Teungku. Triliunan bintang belum sanggup diberikan nama. Itulah kebesaran Allah Subhanahu wa Taala. Peugah carông that tanyoe. Bintang toh ék taboh nan. Ladôm bèk taboh nan bintang, meunan aneuk hana tu'oh boh. Meunan lahé aneuk ka boh nan, peue buleuen lahé Januari. Ka Januarius. Tamapa mulai ureueng. Nyoe beutôi nan Agustus lahé Teungku, nyoe boh teuk Agustinus. Nyoe Martinus sakot buleuen Mar nyang lahé. Mam nyoe lahé buleuen 8? Nyoe buleuen Rajab koi keue. Buleuen Rajab, buleuen Arab, buleuen Aceh, buleuen 8. Tuan boh nan nyoe basa Aceh. Apam Tinus. Maka jih hanjeuet boh-boh nan meunurot buleuen. Buleuen nyan ata Beulanda keubah. Nan-nan Raja Romawi keunoe ipeugöt keu kalender droe di Indonesia nyoe. Beudôh teuh boh nan aneuk miet ata ka taboh ka keuh, bèk na leuloh lé ka keuh. Bèk teuk na seurinong peukot Yulius na nang kutung lé. Bèk, tacok ju nyang kana lé. Maka jih Nabi meunan lahé aneuk geukheun lé Nabi, "Ayyuhsinasmahu," baguskanlah namanya. Yang kedua, "Wa yuhsina maudhi'ahu," baguskanlah tempat tinggalnya. Dan ketiga, "Wa yuhsina adabahu," baguskanlah adabnya.